Sa toplijim dnevnim i noćnim temperaturama biljke su se počele intenzivno razvijati. Među njima i krompir, koji ovisno o sorti razvija zelenu masu negdje više, a negdje manje bujan, pa i razvoj je sporiji. U ovom videu ćemo pričati o agrotehničkim mjerama koje pospješuju razvoj krompira da bi na taj način imali kvalitetniji plod i veće prinose. Krompir kao kultura s relativno malim zahtjevima prema toploti bolje uspijeva u hladnijim krajevima. Iako nije zahtjevan prema toploti, da bi dobili visok prinos krompira, moramo ispuniti njegove velike zahtjeve prema vodi u fazi zametanja gomolja. Suša i visoke temperature kao stres u to vrijeme utječu na visinu prinosa, a suša u vrijeme rasta gomolja izaziva njegovo prorastanje, pa je natapanje izrazito važna mjera njege u sušnijim područjima, osobito pred cvjetanje i u vrijeme punog cvjetanja. Krompir je biljka umjereno vlažne klime. Prinos gomolja, njegov broj, krupnoća i kvaliteta zavise o količini i rasporedu padalina tokom vegetacije. Visok prinos krompira zavisi od temperature zemljišta. Minimalna temperatura zemljišta pri sadnji mora biti od 6 do 8 stepeni. Stabljika sa lišćem smrzava na -1 do -2 stepena. Optimalna temperatura za rast gomolja jeste 17 do 20 stepeni. Ove godine mraz je malo gdje izostao u fazi kada je krompir već krenuo da razvija zelenu masu i dosta ga oštetio. Ali krompir ima sposobnost da se obnovi, tako da to neće previše utjecati na njegov daljnji razvoj. Sa druge strane, na višim temperaturama formiranje gomolja i prinosi se smanjuju, a na temperaturi višoj od 30 stepeni rast gomolja potpuno prestaje. Najpogodniji su lakši tipovi zemljišta, to su propusna, rastresita, pjeskovito-humusna i pjeskovito-ilovasta tla sa mrvičastom strukturom, bogata mineralnim i organskim materijama sa povoljnim vodozračnim obilježjima. Ne odgovaraju mu teška zamočvarena zemljišta sa visokom razinom podzemnih voda. Podnosi i kiseliju reakciju zemljišta, ali optimalan pH jeste između 5,4 i 6,5. Zagrtanje je agrotehnička mjera od izuzetne važnosti za uspješno uzgajanje i dobar urod krompira. Gomolji se sade dosta plitko na dubinu od 6 do 10 cm. Dubina sjetve zavisi od veličine sjemenskog materijala i kvaliteta zemljišta. Gomolji koji nisu naklijani niču za 30 do 35 dana, a oni koji su naklijani niču za 15 do 20 dana. Dužina perioda od sjetve do nicanja zavisi naravno od vremenskih uslova. Kako bi stvorili što bolje uslove za rast i razvoj ovog povrća, obavlja se zagrtanje biljaka. Ovu mjeru možemo obavljati zemljom ili organskim materijalom i malčiranjem. Kod klasičnog uzgoja zagrtanje krompira se obavlja kada su biljke visine od 15 do 20 cm, odnosno na kraju treće sedmice od nicanja usjeva. Ukoliko su biljke veće, prilikom zagrtanja motikom možemo oštetiti već formirane stolone i mlade gomolje. Zemlja kojom zagrćemo trebala bi biti rastresita. A prije zagrtanja potrebno je odraditi i okopavanje i naravno očistiti zemlju od trave i eventualnog korova.
Postupak zagrtanja je potrebno uraditi i iz razloga što se zbog padavina zemlja postupno ispira i gomolji postaju izloženiji. U dodiru sa zrakom i svjetlosti gomolji pozelene te gube na kvaliteti. Samo zagrtanje krompira također ometa i razvoj korova, koji oduzimaju hranjiva povrću i ometaju dobro provjetravanje usjeva. Što je više korova, to je sporije sušenje lisne mase krompira nakon kiše ili magle. A u slučaju kada prijeti pojava kasnih mrazeva, biljke usjeva se u potpunosti mogu zagrnuti zemljom. Osim uobičajenog načina, možemo dodati organski materijal kao što je kompost. Slama, sjeno i lišće mogu nam poslužiti kao malč. To su organske materije koje se za malčiranje koriste kod bilo koje biljne vrste, a prednosti malčiranja su mnogobrojne. Ovakav malč će biljkama obezbijediti ravnomjernu i neophodnu vlagu koja će se duže zadržavati. Također, ovakav postupak će spriječiti i rast korova, te će nasad krompira samim tim biti mnogo zdraviji. Postupak je vrlo jednostavan, lišće ili slamu je potrebno ravnomjerno rasporediti između redova u jednom debljem sloju. S vremenom će malč da izgubi na volumenu, pa se ova radnja može i ponoviti. Najisplatljiviji i svima dostupan malč je suho lišće, kojeg najlakše možete potražiti u obližnjoj šumi, pokupiti u vreće i iskoristiti u nasadu. A jedna također preporučljiva mjera je korištenje lista koprive ili žare. Ukoliko za malčiranje koristimo posušenu koprivu, ona će da zaštiti povrće od napada krompirove zlatice. Žarne iglice na lišću koprive smetaju ovoj štetočini i ona napušta usjev malčiran sa koprivom, jer ne može od nje da se zavuče u zemlju tokom najtoplijeg dijela dana. Zagrtanje zemljom je najlakše, pogotovo kada se radi o većoj količini usjeva, a ovakav malč može se koristiti na manjim usjevima i u funkciji zagrtanja krompira. To radite na način da oko biljaka umjesto zemlje dodajete slojeve slame, te na taj način štitite biljku. Prednost je višestruka jer vam također omogućava zadržavanje vlage. Inače, mjera zagrtanja krompira se može ponoviti još 2 do 3 puta tokom sezone i svaki put se izvodi kada biljke narastu dodatnih 20 cm. Istovremeno sa ovom agrotehničkom mjerom vrši se i prihrana usjeva. Dobro zagrnut krompir je kada formira bank visine oko 20 cm i širine na vrhu oko 15 cm. Sam nagib banka treba da je 30 stepeni. Kada je formiran bank na ovaj način, stvarate povoljne uslove za razvoj gomolja i korijena biljaka. Ono što je posebno važno jeste da se stvaraju povoljni vodozračni uslovi. Formiranje banka prilikom zagrtanja, a posebno malčiranja, može pomoći kod visokih temperatura tokom ljeta. Već pri temperaturi od 28 stepeni prestaje formiranje i rast gomolja. Dobro formiran bank i dovoljno debeo sloj malča mogu pomoći kod rashlađivanja unutrašnjosti zone formiranja gomolja. Kako bi osigurali kvalitetan urod i zavidnu količinu, potrebno je na vrijeme odraditi prihranu krompira.
Za organsku gnojidbu krompira najčešće se koristi stajsko gnojivo, koje se obično u tlo unosi u jesensko-zimskom oranju, u količini od 25 do 35 tona po hektaru. Stajsko gnojivo sadrži sve makroelemente poput dušika, fosfora i kalija, te mikroelemente poput bakra, cinka, mangana i drugih. Pozitivna svojstva organske gnojidbe stajnjakom očituju se u povećanju humusne komponente tla i bržem zagrijavanju tla u rano proljeće, kada su potrebne više temperature za rast i razvoj klice gomolja. Mineralna prihrana krompira je nužna nadopuna organskoj gnojidbi, a temelji se na ishrani biljaka dodavanjem 3 osnovna makroelementa NPK, to jest dušika, fosfora i kalija, te manji dodatak količina drugih tvari. Svaki od tih elemenata povećava urod, samo kada su ti elementi u uravnoteženom odnosu. Najbolji odnos NPK hraniva za krompir je da su dušik i fosfor ujednačeno zastupljeni, a udio kalija samo malo veći. Količina mineralne ishrane krompira ovisi o opskrbljenosti tla hranjivima, visini željenog uroda te namjeni proizvodnje. Tu se naravno opet vraćamo temi analize zemljišta i koliko je ona važna i neophodna. Krompir se rijetko prihranjuje, pa se sve potrebne količine hranjiva dodaju u osnovnoj gnojidbi, jer ovisno o ranozrelosti sorte, biljke između 50 i 80 dana nakon sadnje iskoriste gotovo sva potrebna hranjiva. Svako kasnije dodavanje hrane je nepotrebno. Kada imate veću količinu posađenog krompira, to zaista iziskuje veliki trud, pa upravo zato trebate da se o njemu dobro brinete kako bi on bio kvalitetan i rodan. Ovi koraci će vam omogućiti da vaš krompir bude zdraviji duži vremenski period, da urod bude kvalitetan, a prinos veći. Naravno, sve to utječe i na okus krompira zato što se postepeno i pravilno razvija. Krompir je još uvijek dosta zdrav i za sada nema naznaka štetočina. Najveći problem kod uzgoja krompira je najezda krompirovih zlatica. A kako bi bili spremni na vrijeme za borbu protiv ovih napasti, posvetiti ćemo posebnu pažnju i toj temi.